Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Radika Sofiani, juara 3 Rising Star Indonesia Dangdut MNC TV pada tahun 2021. Ada yang kenal nggak? Yang nggak kenal maka nggak sayang, makanya kenalan dong. Skip dong. Oh ya, Radika mau cerita nih, beberapa hari yang lalu Radika itu lagi dalam keadaan demam dan batuk akut. Yang kenal sama Radika pasti tahu, Radika kalau lagi batuk itu lama banget sembuhnya. Ada yang tahu kan? Nah, kemarin itu Radika bingung banget, padahal beberapa hari lagi Radika bakal nyanyi di salah satu acara. Gimana ya, aku khawatir banget nanti kalau pas nyanyi kalau batuk gimana, takut gak profesional gitu. Dan Radika nanya di story Instagram, nanya apa ya obat yang cepat menghilangkan batuk gitu. Dan teman Radika, Kak Ica dari Pekanbaru, salah satu penyanyi hits di Pekanbaru, asik. Hits nggak tuh? Ngerekomin salah satu produk herbal Sang Ratu. Dek, cobain dong herbal Sang Ratu, ini kakak jual ini, insya Allah produknya bagus dan herbal. Dan sudah Bepom juga. Ah, masa sih Kak? Ini emang produknya dari siapa? Dari Sari Salon katanya. Oh gitu ya, emang bagus banget ya Kak? Iya, karena kakak udah cobain juga katanya. Oh iya ya, udah adik cobain ya Kak. Dan bener banget, 3 hari yang lalu Radika minum ini, alhamdulillah sembuh total batuknya. Ini udah setengah. Gimana tuh, bagus banget ini herbalnya. Oh iya, selain untuk obat batuk, herbal Sang Ratu ini bagus banget nih untuk mengencangkan misfi. Pokoknya banyak banget manfaatnya, nanti Radika taruhin manfaatnya di akhir video. Dan selain untuk batuk, Radika juga gunain herbal Sang Ratu ini untuk face mask muka biar seger gitu, karena ini juga bagus banget gitu. Pokoknya menurut Radika ini obat segala obat deh, asik. Nggak tahu sih udah secinta ini sama produk ini, apalagi dia bilang udah Bepom, dan emang udah Bepom. Radika cek, terus kita coba ya. Seger banget sumpah. Oh iya, Radika mau ngasih tahu juga buat kalian yang pengen join bisnis ini, boleh banget ya. Nanti Radika taruh nomor telepon untuk dihubungi. Jangan takut ya, pokoknya ini udah herbal dari extract buah delima dan juga murah banget. Yuk cobain produk ini. Insya Allah, kalau kita yakin, insya Allah ini bagus banget. Semangat dan selamat mencoba.